Gamsa somja hangke video to Chwrairok ri chumjaya nuk hangke objection phayota hangke community guidelines ni abo phayo hangke ang ri chumui de mani kwrwi hini sao belai khena khairokma singsa engan blana ha erongno Warwkni lamsogo tinini taigisa kwtal blog norong nugui mangkhna ang tabo kaisa dugano kisa Chwrairokni bagai ri painai hene khaimani ke tinini ani target ang Chwrairokni ri chumni kisa bialo tongai borokno nukhang ke ang borokno kisa ri gift na hini ang tini ongkhormani nokni angke choyakari pura video paithak jora nai tongdi hambai Dara ke norok biang thangla nyen khaimani tabo bazaro thangnaita tomani bagai o kisa khoros toros khlaine ke emne tamorok khlai tamo kam khlai haida ke norok nok ke biang saido kukia sora ni yang himi phayo kukia sora ba hasal bola মোটামুটি গানা না আচ্ছা আছে তো কক সালাইলি আংকে আমো কই বসানো পূজা রংনি রিরক দেরেখা পাইনে তিনি রেনা হিংদং না গায় কে তামনে বাগে নরক বাজার থাংলাই মানি গায় आं आंनि बोखाक्तै Chwraino kaisa gift nan musung mani norok tamo hin reide mano bono riman na okay nini bumung tamo nini bumung santunu tamo santunu nuatia na okay nang popori babli school nin sago tamo nangja mo to Chwrairok tamo nangja ha nemo costume haida kamla na yang kaisa phadia aro phad aro baro do nona kaisa genjir nai do kata mai enggan blana ha erongno I think enggan ma dong ngagai nin bumung tai sagadi tai besa Santunu tamo nuatia nang balwar school puru na na nai thoka ha abo nang na de puja o sumdi do tongo de chibai mai de saka dipun mai de saka tamu be mai che pega taktoi aja angke dara sungnu do nor no nugui ang kisa actually mane lamo nukhangke kisa kok sana hini bathak mani no mane chajaya rok tang dita ola malai ke kok rok salain ta do okay biang thanglai nai norong nok oroda norong nok biang biang thangi phaina ro berai dongo nin bumung tuma ha kina kona tamo kina kona koina haide na tamo kina kona nini ke khachara solabu sara ke ang khamta t-shirt to ni bumung sadi ha rakhi noro lamo tamo khlai lesla thangni dong layo diponi maide sala kha maisa kha acha tangodi to nor nuguni mangkham payaro o Chwrairok gamsa somja hangke video to Chwrairok ri chumjaya nuk hangke objection phayota hangke community guidelines ni abo phayo hangke ang ri chumui de mani kwrwi hini sao belai khena khairokma singsa Rakhi amoni ni bagai do abakani bagai
Tapo nini bagi kayak mau tutori datang. Ini masih tinggal nini bagi. Do. Oke, omokai nini bagi ini do. Ini bumung sadi. Kasra. Boklas sumui funugla jotono naina ri-kwtal bai bahai ang baikha. Ini kisa. Ingke ibuno norok selainya di ke kisa cikono bonor di. Kisa cikono bonor di. Bahai naina. Na naitok jak bai kha ri-kwtal. Naitoka. Ang him sinai do. Tata.